Liver! Yun! Wala na. Time. Walang bago, walang bato. Pare lang to, ha? Ayaw! Wala! Question mga net. Galaw. Uy! Relax lang, huwag manggigil. Good. Nice. Sit up. Huwag manggigil, Boxer 1. Huwag manggigil. Good. Huwag ka manggigil. Yan. Side to side lagi. Sit up. Sit up ka ng jab legs. Good. Yun na. Yun. Corner, oh. Corner. Yun. Ingat lang. Yeah. Good. Jab muna, ha. Kaliwa muna bago kanan, ha. Alis ka dyan. Huwag ka mapa-corner. Good. Sit up jab, legs. Sit up jab. Good. Sit up jab. Walang pahinga. Good. Good. Tara. Good. Sit up. Good. Sit up. Dunggol. Alam mo yung tuko, diba? Oh, good. Sleep. Huwag mo saluhin. Good. Sit up. Good. Sit up. Pressure mo sa job. Yun. Tara. Bibigay. Sit up. Good. Sit up. Yung tukod, ha. Yung tukod. Boom. Good. Baba. Good. Isa lang, baba. Tukod, Lods. Tukod. Alam mo yung tukod, di ba? Boxer 1, tukod. Straight, Lods. Kanan mo. Open kasi yung gitna kasi sa naka-cover siya sa lipok mo. Tansahin mo. Good. Good. Inabangan niya yung lipok. Inabangan niya yung lipok. Straighten mo. Okay? Straighten mo. Okay? Good. Nag-iabang siya sa lipok. Nandun yung cover. Either baba. Straight. Okay? Straighten mo sa katawan. Straight sa katawan, straight sa panga. Okay, leader. Doon. Bitawan mo yung body shot mo sa kanan. Wala kang body shot sa kanan, ha? Ibigay yan. Isang leader ang maganda. Opo yan. Good? Yan. Lods, ha? Timing. Jab, leader. Okay? Jab, leader. Pressuring mo siya sa jab. Pressure sa jab. Sit up, Boxer 1. Sit up. Good. Nice. Alam mo na yung tukod, Lods. Dunggol. Lamang ka dyan. Side ka, mag-side. Good. Alis. Oh, yun na. Ay, nalapit ka. Dalawa. Oh. Pasok. Isentok mo. Timing mo, ha. Huwag ka sumuntok ng sarado. Ayun ang pressure. Andun lang siya nakabang, Lods. Alam mo yan. Yan.
Ando nakabang depensa niya, Lods. Ang kanan ni Lods, ma-open siya sa kanan. Yan o. Good. Good. Kanan. Dunggol. 10 seconds kasi pag hindi kayo gumalaw, stop yun. Sit up, jab. Sit up, jab. Good. Galaw ulo. Before and after ng suntok, galaw ulo. Good. Nice, ayun na, open. Good. Baba. Baba, Lods. Nice. Sayang yung power, ha? Sayang yung power. Maganda sana, maganda. Maganda yung deliver. Sarado, good. Yan, sana. Pagod yan. Pagod. Dunggulin mo, Lods. Kunting tukod. Yan. Tumama yun. Good. Sama. Good. Tukod, Lods. Maubos na, maniwala ka. Maubos na, Lods. Kunin mo, kaliwa. Okay, maubos na yan. Higpit. Hindi pa. Hindi. Wala pa, 1 minuto pa. Go. Okay. Lods, makukuha mo na yan. Yan, timing mo sa baba, Lods. Kanan, baba, kaliwa, liver. Saan ang liver mo? Good. Sige, lumuyok ko eh. Sama, gitna. Huwag mo ba inahin, Lods? Kukunin mo. Gawin, bigyan na straight. Galaw. Kunin mo, Lods. Good. Dunggol. Yan na, dunggol. Yan, taas baba. Yun. Sama. Good. Kanan bitawan mo. Ayan. Galaw ka pa rin din na stop. Good. Side. Good. Side. Sa kaliwa ka. Punta ka sa kaliwa. Time. Good. Kunin mo. Makukuha mo, Lods. Ha? Abangan mo yung straight niya. Ha? Abangan mo yung straight. Ha? Abangan mo yung straight. Slip. Lip hook. Pero pasok yung straight mo. Straight body, straight sa ulo. Bakit? Nakadipensa siya dito. Okay? Sure. Makukuha mo. Paniwala ka sa akin. Good. Mas pagod ka. Mas pagod yun. Ewan ko pa yan. Okay? Good. Pressure. Dunggul. 10 seconds pa nag-stop ka, stop ng referee. Kailangan ka gumalaw. Okay? Kailangan gumalaw. Oh. Pabalod ka. Kaliwa ka na ng bitaw. Sit up mo na bago ka na, ha? Boxer 1. Good. Dunggulin mo lang, Lods. Kahit walang power. Mapapagod siya sa kagagalaw. Maniwala ka. Sige. Dunggulin mo. Good. Dunggul lang. Mapapagod siya sa kagagalaw, Lods. Pagorin mo siya sa kilos niya. Kailangan mo dunggulin. Sige. Presyonin mo para galaw siya ng galaw. Yan. Isa ba? Lapit. Dunggul. Bitawan pa mo, Lods. Sige, bitaw. Sige, basta gumagalaw. Sige. Nice. Kailangan mo, Lods, dunggulin para gumalaw. Sumapagod niya yung sarili niya. Good. Sige, pagod niya yun eh. Sige, kailangan mo bumitaw ng suntok, Lods. Kailangan mo bumitaw. Sige, kahit mahina lang. Dunggul. Dunggul lang, Lods. Mapapagod siya. Mapapagod niya yung sarili niya. Maniwala ka. Good. Saba. Yan. Dunggul. Pagod na yun, Lods. Pagod na. Baba. Good. Baba, Lods. Huwag ka sumalo. Ayan na. Pagod na yun, Lods. Maniwala ka. Pagod na yan. Boxer 1. Kahit mahina lang. Pagorin mo siya. Sa kilos niya, mapapagod yan. Good. Dunggul. Body, Lods. Pagod niyan, Lods.
Lods, kung pagod ka, mas pagod yan. Time! 1 minute! Yeah! 1 minute! O, pagod na, 1 minute na. Bitaw! Good! Bitaw! Kahit mahina, Lods! Bitaw! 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 Good! Bitaw, Lods! Ang bagal bumitaw. Kahit mahina lang. Bitaw! Jab, jab! Jab, jab! Boom! Huwag mo munang pawirin, Lods! Break! Gusto mo kasi makuha ka agad eh. Sit up jab, sit up jab, sit up, sit up. Back! Sit up! Good! Good! Katawan! Tukod, katawan! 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 Break! Katawan, Lods! Go! Giant! Yan! Good! Katawan! Liver! Hanapin mo! Hanapin mo yung liver! Ayun na! Liver! Yun! Wala na. Time. Good.